Hoy nós estamos sentados junto com Bianca Rafaela, abogada na Holanda, na oficina de abogado advogado em cantor Rafaela. Bianca também conta nossa experiência para o foral antiano na Holanda e consejo não que tem também foral na esnan que tinha na cabeça para beber a Holanda. Bianca, bom ministro que nós. mas danke. Aha, toma. Primeira coisa, combinamos de advocacia. Ja, eigenlijk vind ik dat ik er advogado wie mensen zouden komen. En toen uiteindelijk, ja, mas lo qual comentava aqui. Dus eu estava eigenlijk een droom de me para virar advogado. En toen me traduzo para mega. Na isso. Quanto tempo você é advogado, Cava? Agora que eu sou um cava. Je sou aí advogado em cantor Rafaela, não? Não, é advogado cantor me tem 6 anos. Me trago para mim em Londres, para me sim a turcos um tiki. Então depois me aposto para abrir meu cantor. Conta-me um pouquinho de experiência com antiano na Ayana. Minha experiência com antiano tá bom, eu sei tá sowieso. Pero me tá ajuda hopi antiano na Holanda, dor com me tá papamento, é mais fácil para não bem se que ora não tem problema. Então, ja, ora me começa meu cantor, me atra me logo com é brug de Corso, pero eigenlijk me não a pensa van me tá bij richting mensen riba antiano, pero vanzelf ik was abira com me tá eigenlijk agora que abogado para antiano não tem problema na Holanda. Sim, então eu botar o coração da batendo na Corso ainda. Sim, sowieso. Aqui botar quanto aí na Holanda? 26 anos. 26 anos. Sim. Pero para pôr o logo e brug de pontão é uma Sim, brug, klopt. riba bo kaartje não. Klopt, sim. Me estava daqui echt algo de Corso. Então, ja, com grafisch werker me abesinta, então nós abing of abing com o logo assim. Dus het passa precies cerca mim. Que tipo de casos você não batalhava mais com antiano na envolver? Met jou op strafrecht. Die mensen ora com politie detene persona. E politie Yamami. Anterior met bij doen juridische bijstand. Daarnaast met dat op jeugdrecht. Waaronder is steeds met dat consistent die strafrecht. Ora moet je chiquito na malu, ora ouders na Yamami of moet je na minste Yamami. Of man de politie Yamami. Anterior met bij judanang. Dan met de civiele kant die jeugdrecht. Dus bijvoorbeeld ora na saka UVK's. Met ajuda e moeder nang of met ajuda e ouders nang. Onder toezichtstelling dan met die hobby. Dus ze zijn dan met de hasi. En to persoon- en familierecht, omgang, kinderalimentatie, verbintenisrecht. Stel ik op het ding via hoe in de seng. En to e persoon ook paga o back. En to met daarbij ja, ga ik achter het geld aan. De intermediair. Zie. Of maanden in de lantie. Bij seng. Bestuursrecht daarmee, dus stel bijvoorbeeld uitkering worden afgewezen, er moet als bezwaar, beroep, hoog beroep. En de quale caso is nou master resulta? Strafrecht onder andere, aantal jeugdrecht uit huisplaatsing onder toezichtstelling, ja, die basta ja. Het basta, zie, wordt toch een verschil die cultura. Komen erbij om mucha, en daarnaast het probleem daarmee hopi en daarbij Holanda paloko. Dat problema agora aqui, so se botin hopiu, anto no tem casa, of dat we bekoeien, anto zeg maar te veel mensen in een huis is important, wordt een probleem als psicose daarbij malu que mucha. Pero via het strafrecht também, na momento que mucha chiquito será, of tinko bij politiebureau, Raad voor de Kinderbescherming worden ingeschakeld met SORA, en de Raad voor de Kinderbescherming dat we papi que mucha, en dat wij waak zo omgeving, dat is onderzoek. Dus ja, natuur manieren wordt er in beeld. Para mencionar agora que o Hopi na para Holanda, botar é bem mente Holanda, também para louco, que informação ainda na minha para ora na Holanda. Nou ja, sowieso met de ku tiniende daarbij pa loco inderdaad. Met de ku nanting busca informatie in ieder geval die kong met de kaas, onder met de kaas, kike voorwaarden nanta, kom met de beste trabalho, school emocionante importante, het niveau die emocionante met importante voor zelf van tevoren oké, kiko nos tingo trana je, bij Holanda. Então, ja, gewoon, bom mensen conhecer, bom mensen hoop je bom, en dan mensen ponen een doel. En dat tiende daarbij pa loco sin doel eigenlijk. Of tiende daarbij bij desesperação bij Holanda. Sí, desesperação bij Holanda, dan pensa, oh, met je uitkering, pero uitkering aan dia dat dura 8 semanas para ganhar esse. Então, daarnaast, ik gemeente dat ze assim moeilijk, porque cada vez botin doen nang mais informação, então se we doen informação com nanke, we não têm uitkering, dan gaan we gewoon of er wordt buiten behandeling gesteld. Então, ik was een marcha, hoop je mis. Dus zelfs kom ik die gevoel kon dat ze pa malu. Então, maneira reaque cos. Então, tu resta abondin comida, bontin nada.
Ano ba que tipo de caso que na Ribacaya? Sim. Então, hopi bia, mi mesta hopi duro, pas somenanda, mi kantor pa miuda nang, pero como não tem decisão que eu tem bezwaar in, of algo outro mi não pode assinar, não é juridisch, é social. Pero gelukkig, agora que Marie Praco tem hopi stichting também na Holanda, que tem ajuda anti-ano. Dus, se bobai Holanda, purba, toma contact com onze stichting nang, para informar of wat, of para ajudar begeleid of. Pero eigenlijk promê que vai Holanda, vamos se preparar, vamos. Sim, sowieso, promê que vai. Então não há. Pero se come ayanan também, e família nang, mi primo, de bisam, ei, bimbi Holanda. Sim, klopt. É fácil? Não, é não fácil, então de como, mas toch, se bobi na Holanda, bota integreer com para aquela. Dus se boque of não quer, bota raak geïntegreerd toch. Então, esse sistema de Holanda é inteiramente outro que na Curaçao, que eigenlijk is het ikke. Então, tu custa caro, então você zorgen para o gezin, promê que we zorgen para outro gente. Daarnaast tem hoop voorwaarden tem gente que bijvoorbeeld dat de uitkering zien, dan die mas gente die een kas, dan uitkering worden gestopt, of dat je boet, dat je verlaging sowieso. Então, eu vou biba, mas maneira botar para biba, terwijl eigenlijk botar para supposed de ajuda gente. Dus kiko te estorbo de mais grande para gente integrar de comunidade e cultura holandesa. Vou ter que vai hopi bia ainda não tem que dar na mes hindenang. Então mita haya ku se bobi Holanda sowieso vou ter sorte para ver outra cultura plus por batra of hasi algo sobre de salificação. Então vou ter que dar ribo mes eilandje. Tá sendo só para integrar. Aqui na Kosovo eu vou atender hopi antiana na mal nombre na Holanda. Que momento está pensando? Ja, valt mee. Aan met die mensen orang benaderen me nanti problema, pero dat toer problema tinta maken strafrecht of uithuisplaatsing kesina. Tim biati outro problema também com nota tinta maken com cultuur of afkomst of iets. Tem gedeelte die antiano dat se hopi bong na Holanda. Anto ayer também me avisa tem ora nossa kos na mijn idee nos está exceler, nos está se mais meu com outro ene. Esse é o local que a mira, mas ano passado tive reeks de interview de diferente enen que a logra algo na Holanda, então ik was nan ku a mira tá echt super goed. Kui mensen que da verbaasd. Dat is fácil. No, dat is fácil. Het is negatief também. Klopt. Então mita ja eigenlijk sombra ano passado dat in tanto en is eigenlijk met z'n ons voor die samenkoming die tour ene nai. Pa waki ko po hasi. Pa ajuda ene nan kuno ta logra of kun net niet, weet je? Die net niet redden. Então, a mim sempre me pensa, ora me haya algo met succes met het doen um ticket também. Dus lo kwak met hasi spreker in barrio, onder andere na Capelle ku Dordrecht. Então me doen een gratis spreker inderdaad. Door de ene aan te passen, dan met de wak bijvoorbeeld naar een post of naar een kost of pregunta van een ding, dan probeer ik met te doen gewoon advies gratis. Of een medewerker die met erbij, zodat tu aan mij por. Maar in ieder geval met de por ajuda. E com regular botar se Dia per luna. Dia per luna. Ja. Então, agora que met de beste actie met de beste de mais gemeente. Então, e petição e reação que botar aí na hopi? Sim, é hopi, pero toch hopi ainda não tá busca informação tampoco, dus hopi ainda não sabe como dá se assim. Dat toevallig persoon met hopi ainda na Capelle of hopi ainda in Dordrecht na sa. Pero botar mais em Rotterdam, em Dordrecht. Não, met overal. Overal met de stijnen, met die ainda na België, met die ainda na Curaçao, met die ainda na Drachten, met die ainda na Groningen. Gewoon overal na Holanda met die cliënten. Você tem cliente na Curaçao também? Sim, tem cliente. Você casa na Curaçao também? Jammer genoeg, minota se casa na Curaçao, me quer sim. Pero tá euro não tenho pagar me. Dus no momento que me mencionei, helaas, gaat het meestal niet door, pero se eu posso casa na Curaçao, dan hoop ik great. Dus met die hoop ik ervaring dus. Dus een einde ervaring met die. Bom, tá tem gana nunca de vir Curaçao, então é bom lugar. Sowieso. Sim, mas nossa purba, de vir Curaçao. Dat is een moment que nós nós mestramos uma decisão, ok, nós estamos na Holanda of nós estamos em Curaçao. Me apurva vir Curaçao nós tour, a mim com minha partner a solicitar, pero helaas liep dat op niks uit. En toen mijn kantoor was dat plan B.
Dus maar abrir meu kantoor. Babay o plan B. Sim. Esse aí sim me dá mais fácil de entender. Me tem sempre me tem ideia, então eu me tenho um assim local que me tá pensando em momento aí. Assim, eu sou não vai, eu sempre me tem outro gosto. Hoje nossa papel over die parte die muito na jeugd na kunata sacrificans. Na corso vontade esse assim não fácil. Não. Toch na Klopt. Holanda zie je het suceder bastante Regular. frequente. Ja, en toch vooral nu uit huisplaats en zo, maar die mensen onder toezichtstelling daarmee. Dus onder toezichtstelling wat hij ook gezinswoord, wat hij ook in de wij binnen bokaas door zijn man, wie maakt kosten bij, dat het ook al dat school, dus je wordt constant in de gaten gehouden. En dan hoop je bij jou op een BV Corso. En dan na Corso, dat pensen van je jeugdzorg of raad voor de kinderbescherming, minuting, papa kon aan een minuting, bis nada. En dan sowieso privé te privé, als je naar Corso, terwijl mijn kamer dan maar open. En dan het probleem met dat koe. Ora ko in mijn kamer binnen in bokaas. En dan was hij gesloten. Nou, dan wist ze, oh, ik heb geen inzicht in de opvoedmogelijkheden van die persoon. Maar nog steeds ook niet. Dus nu zak ik efficaas. Dus eigenlijk mijn advies is, zie je bij mensen die een situatie assim, nee. Wees open, abre, sim. Dos culturas na bos. Sim, na bos com outro. So nossa que na de cultura, no a bondinade bisa riba miu. Klopt. Eta outro. Vamos te dança, botin quadro vamos. Klopt, en op je bij mij dan hoe ouders maar je agressief mis. En uiteindelijk EU, dan worden ze KVK's, dus dat de ouders te agressief. Ja, dat is echt toch ook jammer dan. So, en dan bisa nada over die opvoedkwaliteiten en die personen. Maar dat door instantie nog bij omke ouders zijn, EU dan worden ze KVK's. Dus het is echt heel erg. Sí. Bianca, finalmente, algo de bobo, bufete, advocaat en kantoor, Rafaela, onde você está situado? Rotterdam, naar Westblaak 32. Na Black? Sim, Westblaak. Ah, Westblaak. Dus hoop je in de broer, dus die Blaak também. Um tikje mais verderop, na skatebaan. Fácil acessível. Sim, é fácil. Dus dat tudo was banda tem tram te passa. Tur meter ding was banda nang dus. Kan die excuse? Não, de excuse para que assim bem, inderdaad. Bianca, danke. Anto portabo tem algo mais de bisa na nos consejo na nos cene não. Não solamente na Corso, mas na Holanda nós está bom mirar. Sim. Zowel Corso als Hollanda niet zitten wachten tot het fout gaat. Dus ik zei dat met een koos. No tiene vergüenza, toma contacto gewoon com o cantor, dus dan wacht je dus para para busnang. Pero no sinta wara te ora tan lat. Ik zei dat hoop importante, dat zowel Corso als Hollanda. Sim. E não se a cultura da voz conteúdo. No, inderdaad. Bianca, danke para compartilhar com nós cene não. Anto me da querer dia nós estamos na Holanda, nós também visitamos. Oh, wel, is goed. Dank Ja, je, dank je. bedankt. Oké.